0 non vengono robo te tu a nero mi trovo qua mi coi te qua robo te tu 0 0 vieni america quella non si è robo te tu 0 robo te tu 0 mi lavana mia nero no mi lavana mia nero no viva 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 mi viva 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 Grazie a tutti.